Hiye Akashvani Kohima, nisim küpüghü inakemi kümtsü lau velavi. Aküpüghü ye avelau ai küthü khalono huthuani. Ishi sakthe avino ayemna piani, atughushi aktsülütsa akütoqo paghi pitsüke pushini. Narendra Modi ye asüchedu aküthü ghenguno ato kilonsu shini keu shokhe chulva. Miden kilonsu Neiphiu Rio, Deputy Miden kilonsu TR Zeliang eno Y Patton ye to shepesü Modi tsülu. BJP Nagaland ye Urban Local Body ULB kikishe 24 lo Assembly Constituency 12 qholono kuxüni ye shiani. Eno Nagaland ye pekana piakeu no Pollution Under Control PUC shepetsü akeu lo itheye live testing sheno tsünikeu huthuva ipiani. Itheye asakteqo küpasü ghi pitsüni. Narendra Modi ye tügha khani tsala lo asüchedu aküthü ghenguno Rashtrapati Bhavan lono Indiau ato kilonsu shini keu shokhe chulva. Eno ashokhe kütsü ye kedak Droupadi Murmu vecheo no Modi eno kilonsu akithe süksü shilvekemiqo lau tsülvia. Tiye cabinet kilonsu no pano 31, independent charge no pano pungu, eno state kilonsu no pano 36. Cabinet kilonsu lakhi lo ashokhe chulkeqo, tiye BJP sakipheu Rajnath Singh, Amit Shah, Nitin Gadkari, Dr. S Jaishankar, Piyush Goyal, Dharmendra Pradhan, Nirmala Sitharaman, BJP lakhi mpiu JP Nadda, Kiren Rijiju, Pralhad Joshi, Giriraj Singh, Ashwini Vaishnaw, Jyotiraditya Scindia, Bhupender Yadav, Gajendra Singh Shekhawat, Annapurna Devi, Hardeep Singh Puri, Dr. Mansukh Mandaviya, G Kishan Reddy, CR Patil, Dr. Virendra Kumar, eno Jual Oram, hipaqo no cabinet kilonsu lakhi lo aje kihisülvia ipiani. Gholono itaghi ovekeu lo miden kilonsu shi ighikeqo, tiye Shivraj Singh Chouhan, Manohar Lal eno Sarbanand Sonowal, hipaqo ghi cabinet kilonsu lakhi lo aje sülvia eno ashokhe chulvia ipiani. Gholono itaghi ovekeu lo Karnataka lo miden kilonsu shi ighikeu HD Kumaraswamy, Bihar lo miden kilonsu eno HAM mqolo ato shi ighikeu Ram Manjhi, JDU MP Rajiv Ranjan Singh, TDP MP Kinjarapu Ram Mohan Naidu eno LJP Ram Vilas Chief Chirag Paswan, hipaqo ghi cabinet kilonsu lakhi ithulvia eno ashokhe chulvia ipiani. Eno itaghi state kilonsu independent charge lakhi lono BJP sakiphemi Rao Inderjit Singh, Dr. Jitendra Singh eno Arjun Ram Meghwal, gholono Shiv Sena lono Pratap Rao Jadhav eno RLD lono Jayant Chaudhary, hipaqo mino state kilonsu independent charge lakhi lo ashokhe chulvia ipiani. Miden kilonsu Neiphiu Rio ye Narendra Modi no asüchedu aküthü kutolo ato kilonsu lakhi peni akeu lo to shepesü Modi tsülu anike ipi pau social media post lakhi lono yepthi tsülu. Hipau kikimelo Deputy Miden kilonsu Y Patton ghi Narendra Modi eno Council of Ministers qomi lau pau toshe akiviu pesü tsülu, eno Patton ye Modi ye kipe qholono aghakhu ye alaghi ajeli lono thulu ani, eno itaghi thu kithe olni ake ipi. Gholono Deputy Miden kilonsu TR Zeliang ghi Modi no asüchedu aküthü kutolo tolvekeu lo toshe pesü tsülu, eno aghakhu ye alau azu haolni ake ipi pau pü kibe kije akeu tsa pesü pitsüke ipiani. Bharatiya Janata Party, BJP Nagaland State Unit no yepthi tsükeu kiqilo aloji ye ochekeu Urban Local Body ULB kikishe lo aloji no alakhi pi akeu tiye Assembly Constituency 12 qholo Municipal ngo Town Council akeqo lo kuxüni ye shiani. BJP Nagaland lo alakhi mpiu Benjamin Yepthomi no yepthi tsü pa akeu kiqilo BJP ye Nationalist Democratic Progressive Party, NDPP no pi akeu Assembly Constituency 25 qholo Municipal ngo Town Council akeqo lo ye kuxumo nani, eno NDPP ghi BJP no pi akeu 120000 lo ye kukhumo nani ke ipi ani. Yepthomi no pitsükeu kiqi lo BJP ngo NDPP no pemo no akeu assembly constituency kütau 23 lo ye aloji kini kujo candidate puhumo no kukhu nani, eno itaghi pikeu no NDPP ngo BJP ye alakhu khipaqo lono aloji kini dolo khiu no tokulo shilu kepu lo ighini keno, lakhi no lakhi phesükile eno kuphukile no kukhuni ye shi ani. Eno itaghi pikeu no hiye NDPP sasü kileküghü shi paghi no People's Democratic Alliance, PDA yepeka kiupu ghenguno kithipa ani ke ipi ani. Nongu no Akashvani Kohima lono asakithe pikeu chilani, nongu no itaghi asakithe hipau News on Air app eno YouTube channel AIR News Kohima lono itaghi chilunani. Nagaland yepeka nono pithitsa akeu no Pollution Under Control, PUC, shepekaku hipau mpengu no VAHAN system qholono live testing sheno tsünani ke ipi ani, eno transport lapha nono pi akeu no anepa hipau lusülo akeu ye Ministry of Road Transport eno Highway lapha vecheo no amhakhi 6, 2028 lo yepthi tsükeu kiqi lono lusülo ani ke ipi. Eno hipau kikimiye lono pi akeu no PUC qholono ashepe tsüpepa akeqo ye peitha mla kepu shiveni ake ipi ani, tighenguno PUC VAHAN qholono check ju sheno ashepe lukepu shilo ipi ani. Ighina Delhi akitheu lo Congress Parliamentary Party, CPP qomi aküküpütsa shi akelo, CPP lo alakhu mpiu Sonia Gandhi no pikeu no, tatar lo amqo kikhi ye ikukeu shi ani ke ipi. Eno itaghi Gandhi no pikeu no, Bharat Jodo Yatra eno Bharat Jodo Nyay Yatra qholono amqo ye alau shi thulu eno pekholkeu shi ani ke ipi. Northern Angami Youth and Sports Association, NAYSA ye ighina Seyama Ghiliqa lono Seyama Chapter of First Presidential Trophy 2024 ghili huthuluvea. Hipau ghili lo aphu 10000 lono igheno kukhu ani. Tiye kiptimi mqono football eno totimi no volleyball ghili lono akukhu shini ye ani ke ipi ani. Aghili küpüghü lo kukusutou ye Nagaland Football Coaches Association lo alakhu mpiu eno international football ghili lo ili ighikeu Roko Angami no shilu, eno pano patsapi dolo akelo pikeu no Nikeso Zümu Sakiphe qholono aghili küpüghü kivi kughusülo akeu lo akishe tsü ani, eno Lothemi aghili kimiye chekeqo vilo, aghili laghi küdau amlo tsüqhi sheno cheu, ghushoghili kivi xapu eno aküxü laghi lo tokulu ighili nikeu ghenguno akümtsa aküghüvu küxü xaono tokulu ighili kemi shilo ipi aghili mqo shikümto tsülke ipi ani. Eno akukhu atughiu tiye kiptimiqo football ghili lono Seyama no Nachama shou tolu, Tuphema no Tsimekhuma shou tolu eno Chechema no Botsa shou tolu ke ipi ani. Eno totimiqo volleyball ghili lono Botsa no Chechema shou tolu eno Seyama no Nachama shou tokulu shilke ipi ani. Asakteqo pikshikha veghi itaghi aktsüla tsa akutoqo pidivetsüni. Narendra Modi ye asüchedo akuthu ghenguno ato kilonser shinikeu shokhi chuluva. Miden kilonser Neiphiu Rio, Deputy Miden kilonser TR Zeliang eno Y Patton ye toshe pesü Modi tsülu. BJP Nagaland ye Urban Local Body, ULB kikishe 24 lo Assembly Constituency 12 qholono kuxuni ye shiani. Eno Nagaland ye pekano piakeu no Pollution Under Control, PUC shepetsü akeu lo, itehiye live testing sheno tsünikeu huthuva ipi ani. Ishi sakthei pado, itehiye nonguno LMST choir qo milauno alokishe lephekeu chilunani.